Tuni nikho nisim 4 lhakao, kum 2025 nikho in jong, Vahsi Thingcham channel a kona, Meitei ho thusoh le vannoi thusoh adang dang ho Thadou pao va kile adoh ana ngai kit tau hite. Pao hin le adoh a Lensingson Kuki, thusoh hin sim keima Vahsi. Akhatna a, Manipur Governor Ajay Bhalla Kumar in thinglhang le phaicham a um khangthah ho le manchah, illegal tah a manchah ho government henga apehlut na diuva hetsahna anei jouva, Churachandpur, Thoubal, Imphal East, Imphal West le Bishnupur District a um police station a manchah ho akipelut tai tin thusoh kimu chun aseiyin ahi. Anina a, RPF PLA a members ni manchah puma police hon Imphal West District hop sunga um phei dinga crossing a kon ana mandoh uve. Police hon amatdoh teni min chu Kharajam Ronald Singh 37 le Tahil Lamba Surjit Sharma 39 akiti e. Athumna a, Tengnoupal District a Popi Kani kitu ho kivatlhah a kisumang ta. Security Force le Tengnoupal Force Division combined team khat in Tengnoupal District Moreh Police Station hop sunga um Loikhong Chingsang Pareng a Kani kitu na gam acres 20 ana vatlhah uvin asumang tauve. Alina a, Manipur a chamna le lungmonna ahung kile kit na dinga Chief Minister ana hi N Biren Singh in Ibudhou Marjing henga panpina angeh in ahi. Angana a, Burma sepai hon jet fighter mangcha a khosung akapnauva civil mi 12 in thina atoh. Magway Region, Myaung le Pauk Township chule Burma sepai hon jan jingkah pung 1 le 2 AM vel chun jet fighter mangcha in ana kap uve. Khosung civil mi 20 vel in thina ana toh e. Akitongkha jong phabep pi umdan akisei e. Mipi tia kigin lou laitah le jan laitah ahijeh a mipi ho chu ana kiveng man lou ahiuve. Athi le akitongkha phabep ana um in ahi. Tua hiche kho kapna a Burma sepai hon bomb le Y-2 vanleng ajah dan uvin akisei e. Hichan chu ahi, tulha thinglhang news ngai u, muntina Vahsi Thingcham channel news ngai jouse nabonchauvin mangpha.